Йачӏвыйа ажьагӏвчва юристызшва тшзырчпауа? Зны апенсия йаъу Светлана Алексей йпхӏа ахчата йлымаз зымгӏва къахӏара ду гӏалыртырныс дзыргвыгъаз акомпания «Фишбери» йалалцӏатӏ. Ауаса сквшбжакӏ анахъыцӏ акомпания тшадзахтӏ аклиентква рахча амата. Дукӏ йнамихуата Светлана Алексей йпхӏа телефон йлызгӏастӏ йбергьльым аномерла. Йгӏалачважваз ауагӏаква йаларцӏаз ахча гӏахъынзырхӏвыхуа аюрист фирма йанхагӏвчвазшва тшырчпатӏ. Йдучвам акомиссияла ауи сом 15 000 гӏацӏанакӏуан, ауат ауи дгӏадыргвыгъатӏ ахча гӏараута йгӏахъындырхӏвыхырныс. Ауаса Светлана Алексей йпхӏа ауат ахча анрылта амщтахь ауи ахӏата телефон йгьылзгӏамсхтӏ. Ажьагӏвчва зны йыржьаз ауагӏаква йатарджьахырныс ацӏыхъва йтагылитӏ. Йгьбаргвым ауат рхӏисап: зны йыржьаз датаужьахырныс майрапӏ, ауи гӏалсла ауат йрапшу агӏвычӏвгӏвысква ацхърагӏара йырмадзауа йахъазымкӏва йатаркӏвах рахчаква рчваладзитӏ. Швгӏай йалхӏыргапӏ ажьагӏвчва гӏадырра шатахъу. Зымгӏва йрапхъата ауат аюрист мцква здгылуа ауысква аполиции ахӏаквымхартакви йахъвдаквырщтра атахъу ауысква ракӏвапӏ. Запыт ауат руысква андырхъйауа ахабза йапшӏагылуа амальква гӏадрысабапитӏ. Йгӏахӏырбапӏ аюрист мцква йгӏадрысабапуа ргвыгъараквакӏ. Швхӏыргвыгъитӏ ласыта афинанс пирамидаква йрылашвцӏаз ахчаква ахъынхӏырхӏвыхырныс. Абар ргвыгъаракӏ: аюрист мцква йызнымкӏва йгӏаржьаз ауагӏаква йрайшварацитӏ ауат ахчата йанарахвуа сом 10 000 гӏашӏарышвта сом 50 000-дза йнадзитӏ. Цӏабыргыта йухӏварыквын, ауат мшкӏы ауацӏа йынхауа фирмаква ракӏвапӏ. Ажьагӏвчва зынла тшырдзахитӏ йгӏаржьаз ауагӏаква ахча ангӏарыртра. Афинанс пирамидаква йрыларцӏаз ахча йауата хъвыкӏ йгӏахънырхӏвыхрагьи гьрылшум. Аюристцӏаквагьи ауи ауыс йацхърагӏарныс лшара гьрымам. Ауат йрылшауа аискква анрагӏалра йгьи ахӏаквымхарта ахъазла ашвъаква гӏазкӏра ракӏвапӏ. Швахчаква злашвцӏаз апирамида акционеркви ахча алазцӏаз ауагӏакви рхвитнагӏаква рхчара йазалху афонд ареестр йалашвазтын, акъраль ацхърагӏарала компенсация гӏауадзарныс уылшитӏ. Ауи ахъазла ауи афонд ухъатала тшазынаурхара атахъыпӏ. Рыцӏа йауацӏыхта йучпара атахъу хӏалачважвуштӏ хӏара алекция «Йчпара атахъыйа швара афинанс пирамида апны швгӏаржьарыквын?». Хвы зму ашвъабыгъьква рхвгӏахвтырта апны йшвчваладзыз ахча ахъынхӏвыхырныс швхӏыргвыгъитӏ, абар датшагьи ргвыгъаракӏ. Аинтернет апны йуызгӏауитӏ йапшым организацияква рхабар ргагаква йхъыргӏваз акционер жвлаква ракцияква йрыквшвауа ахча ахъындырхӏвыхырныс зхӏвауа. Ацӏабырг хӏхӏварыквын, айхӏарала ауи гьылшарам, ахабза анадзара йапшӏагылитӏ. Йхъыргӏвахыз акомпания йгьаборчым йара акционерква ринвестицияква ахъыннархӏвыхырныс. Зынгӏала швара ауат йрымазларныс ауаштӏ рхвитнагӏаква аназахвуа атынхачва, абар ауат ракӏвапӏ тшыззынаурхара атахъу. Аакцияква, облигацияква йгьи афонд хвгӏахвтырта анахьанат аъамапсымаква акъральыгӏва астраховка йгьацӏам. Йанакӏвызлакӏгьи швара гӏварапӏ аинвестиция ахчаква учваладзырныс. Швара хвы зму ашвъабыгъьква, швазымхъвыцуата йрылашвцӏа ахчаква ахъындырхӏвыхырныс швдыргвыгъазтын, ауи зчпауа ажьагӏвчва шракӏву жвдыр. Швхӏыргвыгъитӏ аакцияквала, адивидендквала, авексельквала апсарчӏвква швзыгӏахъынхӏвырхвырныс. Ари апш аргвыгъарагьи уанйитӏ ужвы заман. Юрист мцквакӏ акционерква дыргвыгъитӏ сквшквакӏ рапхъала йапшым ашвхӏаусыгӏваквала ауат йгӏарырымтыз адивидендква гӏахъындырхӏвыхырныс. Ауи ауыс ахв сом 15 000-ла йгӏалагитӏ. Ауи анырчпауагьи ауат йгьалачважвум ахабзала акционер йгӏайырымтыз адивидендква дрыщтазцӏарныс 3 сквша рахӏа шщаквгылам. Акционер жвлараква ршвъаква рыцӏа заман аурагьи рнарцӏарныс ауаштӏ, ауаса ауи 5 сквша йайхӏазара гьатахъым. Ауи йгӏалцӏла ауи апш уыс ахча зутирныс магӏны шӏацӏакӏгьи гьамам. Хвысквша райхӏа ахъыцӏызтын аюристква ауи ауыс йацхърагӏарныс гьрылшахуашым. Хвысквша ахъамцӏсызтынгьи ари ауыс апны ауат рцхърагӏара гьатахъым. Йнахъитӏ арегистратор йа адепозитарий официал сальам швъа йзугӏвырквын. Ауаъа хвы зму ашвъабыгъьква рыхъазла ухъахӏара злауцӏуш асчёт гӏауырбарыквын. Швхӏыргвыгъитӏ швпенсия йгӏалахӏырхӏарныс. Йаъапӏ ари апш ргвыгъарагьи. Запыт апенсионерквагьи ажьагӏвчва йыржьитӏ. Аюрист мцквква апенсионерква ртшырзынадырхитӏ рпенсия йгӏалахӏырныс ахъазла ршвъаква рагвнаргӏвра йа апенсия фонд ахьыла компенсация гӏарадзарныс йацхърагӏарныс. Кьангьаш гьалам ауи шжьару, ахабзала аныгьи арыгьи гьаъам. Йалашвцӏаз ахчаква швызгӏахӏаухпӏ, йаъапӏ ари апш ргвыгъарагьи. Агӏвычӏвгӏвыс данпсра ауи йтынхачва йрылшитӏ ауи йалайцӏаз ахча йгьи анахьанат афинанс активква гӏарадзарныс. Ауаса йудырра шпатахъу йпсыз агӏвычӏвгӏвыс йымаз? Щардагӏвы ауи аджьауап интернет апны йазыпшгӏитӏ. Абараъа ауат йырцхърагӏарныс тшызчпауа ажьагӏвчва гӏаншитӏ. Магӏны амапӏ угвы йтаурызларныс агӏвычӏвгӏвыс йсчётква, йалайцӏаз ахча йгьи хвы зму йшвъабыгъьква йырпщылу аинформация шмадзу. Абанккви анахьанат афинанс организациякви хвитныгӏа рымапӏ йпсыз рклиентква ргӏарбараква аклиент данабгаз, зыхьыз швъала йгӏайырбаз агӏвычӏвгӏвысква ракӏвымкӏва датша заджвгьи йарымхӏвырныс. Йпсыз ауагӏаква йаларцӏаз ахчаква йгьи анахьанат активква гӏазаурныс зхӏвауа аюристква ауат ажьагӏвчва ракӏвапӏ. Швыхьызла акъральыгӏва органква йрызцауа атшазынархара агвынхӏыргӏвыпӏ, ари апш аргвыгъара гьаъапӏ. Компанияквакӏ ауагӏаква дыргвыгъитӏ ахча азыртийырквын акъральыгӏва структураква йрызцауа атшазынархараква рзырщтийырныс. Заджв гӏвычӏвгӏвысызлакӏгьи ауи апш тшазынархара хвытъа акъральыгӏва структураква йырзищтирныс хвитныгӏа йымапӏ. Ауи йахъазымкӏва ужвы акъральыгӏва органква зымгӏва аинтернет тшазынархартаква рымапӏ, заджвызлакӏгьи ауи аинтернет тшазынархарта апны йуысызкву гӏазхӏвауа сальам швъа тайцӏарныс йылшитӏ. Швгватра рзынахӏырхитӏ аюрист мцквква аклиентква дара рахьыла йызлахъыркъьалуа амалькъвльейква. Йапхъахауа амалькъвльей. Ажьагӏвчва тшгӏалдыркькӏьуа рхъа реклама азырчпитӏ. Ауи ареклама йтазларныс ауаштӏ азыпшгӏагаква рпны, абаннер хабарргагаква рпны йгьи асоциал сетьква рпны. Айхӏарала ажьагӏвчва дарадза руыс йазъазапӏ. Ауат рреклама зынадырхауа йахъгӏврыз апирамида ашӏыцраква йырзыпшгӏауа аинтернет арысабапыгӏвчва ракӏвапӏ. Апирамида йалахъвыз рыхьызкви рцахьызкви гӏадрысабапитӏ ауат. Ауат рейшата телефон йырзаситӏ. Ауат йанрачважвауа адвокатызшва тшырчпитӏ, адвокатква рколлегия йауазшва тшгӏадырбитӏ. Ауат йырхӏвауа хъадата йыззынарху кьангьашра аламкӏва ауыс шахъвдахъвырщтуа акӏвапӏ. Ауагӏаква ргватшнызлара рчвадзитӏ, йкӏкӏаджьуа аслоганква йрызхъарцӏитӏ, йауашвхӏвузтын рахчаква гӏахъындырхӏвыхырныс йазрыму атахъыра аинформация цӏабыргыта йалыргара рылымшахуа йачпитӏ. Йгӏвбахауа амалькъвльей. Ажьагӏвчва рыхв дырдуитӏ. Аюрист мцквква рыхвква запыт йдучвапӏ аюристцӏаква рыхвква йгӏарыквухырквын. Ажьагӏвчва йгӏадрысабапитӏ амаркетинг амаль: ауагӏаква ащцатӏ аэксклюзив пкъыгӏва йа асервис ахв шдуу. Ауат аклиентква йхъаддырцӏитӏ йхӏаракӏу ахв гӏанзыршауа ауат йдырхъйауа ауысква алачпу, йъабаргву шракӏву. Аклиент дгӏахъыркъьалра ахъазла йапхъахауа консультация ахв гьгӏайыквырхуам. Ауаса ауи амщтахь ауат рыхвква хъадырпссгӏалитӏ. Ажва ахӏатырла, ауат швара йшвыцӏнадыргарныс рылшитӏ сом 15 000, дивидендта йгӏашвадзауа сом 3000 ракӏвапӏ, йа йшгӏацӏцӏхуала швара йара закӏгьи гьгӏашвыквшвахуам. Йхпахауа амалькъвлей. Ажьагӏвчва акъральыгӏва структураква йрылазшва тшырчпитӏ. Ажьагӏвчва амальта йауа зымгӏва дрысабапитӏ аклиентква рызхъацӏара гӏарквнадыргарныс ахъазла. Ауи ахъазла ауат аунашвачпагӏвчви Россия банки ахчаква зшваладзыз компенсация шиквнагауа гӏазхӏвауа рщаквыргылраква аклиентква интернетла йырзырщтитӏ. Йызнымкӏва ажьагӏвчва йгӏадрысабапитӏ аофициал структураква рыхьызква йыршӏырпшу ахьызква: акционерква рхчара уысла комитет йа захчаква зшваладзыз ауагӏаква рхчара уысла комитет, ауасамцара. Йара йгӏауахвырквын аофициал структуракви ауати закӏылагьи йапщылам. Аюрист мцӏкӏква йрышвтыз ахчаква гӏахънырхӏвыхра йауашма? Ауи уылшарныс баргвыпӏ. Ажьагӏвчва ахадз йдласыта ахчаква гӏазыркӏыта тшырдзахырныс. Ага ауаса йаъазтынгьи амальква нашвахвра атахъыпӏ. Информация щарда гӏазшвкӏы, аорганизация сайт аскриншотква швчпа, ауи анхагӏвчви швари швсальам швъаква адышвкӏыл, йгӏашваух ахчаква злашвщтийыз ареквизитква, аполиция тшырзынашвырха. Йшаъула, швара йгьшвхъазым ауат йыржьаз, ауаса швара аполиция йырзыжвгӏвуаш ашвъа рыцӏа лшарата йачпуштӏ ауат ажьагӏвчва ргӏаура, ахча ззышвщтийыз организация гӏаркӏвазтын, ауат руысла ахӏаквымхырта тшазынашвырхарныс ауаштӏ. Квалификация зму аюрист йцхърагӏара швазыбжазтын, дзачӏвыйа тшыззынашвырхара атахъу? Уагӏаквакӏ хвитныгӏа рымапӏ акъраль ахчала аюрист цхърагӏара гӏарадзарныс. Ажва хӏатырла, ауи апш хвитныгӏа рымапӏ зхъахӏара абзазага минимум ацкӏыс ймачӏу атгӏачваква, йапхъахауа йгьи йгӏвбахауа агвыпква йрыланакӏуа аинвалидква, аветеранква, датшагьи. Юстицияла аминистрра асайт апны Россия арегион йпхьадза апны хвытъа аюрист цхърагӏара здрайдзауа йырмагӏну гӏашӏырпхьадзитӏ. Анахьанат зымгӏва аюрист цхърагӏара ахв дара рхъатала йыршвара атахъыпӏ. Ауаса юрист фирма щарда азыхӏазырпӏ йапхъахауа консультация хвытъа йакӏвдыршарныс. Ауи гӏалцӏла аспециалист дангӏалшвхуа швгвыжважвара гьатахъым. Аюрист компания швара йангӏалра дышвчпалра апхъала уысквакӏ швырхъйара атахъыпӏ. Аспециалисти швари шванйара тшазшврыхӏазыр, йхътӏу ардыргаква рпны швазцӏгӏара джьауап гӏашвау, ахабзаква шврыпхьа. Йшвхъшвымраштылын швара хвитныгӏа шшвыму апрофиль министрракви Россия абанки аофициал швъаква ргӏакӏвныргӏвра ауысла тшырзынашвырха йшауаш. Заджвгьи йпщылам асайтква рпны йгӏашвшвырдыр аюрист йгьи аконсалтинг компанияква руысла ауагӏаква йырхӏвауа. Йазхъашвымцӏан ареклама пшдза. Гӏвба-хпа компания рпны архъвыхра консультацияква швырхъыс. Тшыззынашвырхаз йапхъахауа организация ангӏалра рыдшвымчпалын. Ауи анхагӏвчва азхъацӏара алата йчважвузтынгьи, ауат ръофис швгвапхузтынгьи. Мачвыз зцӏашвцӏуш ангӏалра швгватшныта швапхьа. Швымгвыжважван йгӏашвгвнымгӏвуа ауи йану шгӏашвгвындыргӏвуаш шващтазла. Йшвырхъвых ашвъа апны йшанызлуш йалкӏгӏата ангӏалра ахв йахъазымкӏва уыс йпхьадза кӏьыдата рыхвквагьи. Йанакӏвызлакӏгьи швъа гӏатшвыргӏвы швара ахча шшвтйыз йаквшахӏатхауа. Ауат ашвъаква гӏащаквыжвыжь. Ауат аюрист цхърагӏагаква швымгвапхазтын, ауи аорганизация уысла ахабар рзынашвырдза шврегион апны йанрагӏалу адвокат палати Роспотребнадзори.